Welcome back to Digimon Story Cyber Sleuth. And it has been a while since I've actually touched this game. Because the last episode, you remember, this episode was fucking nuts. So, last time, remember, we dealt with Makoto Yamashina. And we have nothing new as far as... Wait. Oh, besides that. Besides what's going on, we should just go ahead and advance the story like so. And before we do that, let's do a bit of shopping because, oh my god. Shopping! Well, let's see. Got some good items for sale. I ain't gonna lie. Yeah, I don't think we'll be doing any shopping too soon. So give me a moment while I catch up on things as far as where I'm supposed to go. One moment. Shinjuku. Going to Shinjuku like so. So we already know some weird shit is happening. And no much more so than this right here. I was just figuring out where the best place to get to. Never mind, I'm here. Yeah. No problem. Data converging. All right, gang.
need something. Shit, we went through to get up here? Oh no. Oh no. We dealt with a Freezemon. Oh hell no. That was enough right there. Tascata. Ah, Onni killed. Of course you did. Daga, Imano to Nitayona Bakemon ga chika ni mo iru mite de na. Sochi no hou mo tanomarete kureru ka?それと実はな、真田の姿をここで見かけたよ。どうやら地下へ向かったようだ。Okay. He was down at you, sure? Okay. こんな状況で呼び止めることもできなかったが、あのバケモンどもを追っていったらしい。Hmm. 今のあいつには俺なんかよりお前さんたちの方が必要だ。行ってやってくれ。久しぶりだな。こんなところで会うなんて、誰かの差し金か？って、冗談だよ、冗談。ところで調子はどうだ？体、悪化してねえだろうな。指名手配犯に心配されたくないか。警察や人目を避けながらイーターの調査をしてたんだけどよ、逃亡生活ってのは意外としんどいもんだな。ま、泣き言は後だ。イーターに追われてここに逃げ込んだ連中がいる。襲われる前に助けてやろうと思ってさ。俺といると指名手配犯の仲間だと思われちまうぜ。ここは俺に任せて、オタクはとっとと失せろ。って
言いてえとこだけど、オタクが素直に聞くわけはねえよな。 You know me too well, Arata. You know me too well. It's Arata! If you know it, don't say it. 似てるぜ、あいつの真似だろ。オタクが来てくれたのは心強い。久しぶりに共同戦線と行くか。 I would like nothing more. Before we do anything else, let's heal up.She is real impressive for being able to keep up with all of it. We can smell the fear. We can smell the fear on you. Don't worry, we got it. Shikata nei ka.
I'm not still in Aiden, am I? No, I guess not. I think I need a few days off. Isn't that guy the fugitive from TV? No. It's just... No. Oh, man. Back attack?大したことなかったな。するぜ。このまま突っ走れ。
it's so cute. If that's all I gotta do, then...大したことなかったな。 Whoa! Mega Drummon! I've never seen you in the Digimon universe. Maybe you might be one of those movie-only Digimon. I don't know. Or manga-only. Chain attack! Well, I think that fixes things. Bloody hell is that? また間に合わなかったってのか。くそ！俺に。
力があれば。Bloody hell! Helps, thank you. Oh, that definitely helps. Thank you.Don't matter, you're dead anyway.
案外大したことなかったな。レベル。なあ、オタクはどう思う？ Besides it being an eater。こいつらに意志ってもんはねえのかな。バカみてえに、ただひたすら食いてえだけなのか。こいつらの目的は一体何なんだ。それは私がお答えしましょう。スエド？スエド？スエド。てめえふざけんなよ。いつも都合よく現れやがって。この惨状を高みの見物か。 That look on his face is just a yeah. Did you see it right? 観察と分析こそが研究者の責務。私は私の行うべきことをただ粛々と行っているだけです。新田君も権利津々のイーターの研究をね。お前、イーターの目的を知っているのか。 That would help, wouldn't it? やはり興味をお持ちですか。あなたならきっとそうだろうと思っていました。多少長くはなりますが、あなたの素直な探求心に敬意を表して、今までの研究成果を教えて差し上げましょう。ところで、アラト君、あなたはなぜ食事をするんです？目的は何ですか？ If he asked how, then there'd be a joke in all this. By the way, アラト、how do you eat?For those who understand that joke, hold on. なんだよ、君。食事するのに目的も何もね。食べなきゃ死ぬだろ。生き物なんだから。As with the way of eating is. その通り。食べるのは生きるためなんです。では、なぜ人は生きるのか。そんなもん、死にたくねえからだろ。それは生物の本能に感情と論理の火花が乗っているだけです。もっともっと原始的に考えていただきたい。生物が生きるのは種を保存するため。そのために生物は環境に適応し、その遺伝子を書き換えてきた。エボリューションエンジニアリング、That's the reason。すなわち進化です。 Some people say evolution, I say evolution. It's all the same thing, it's just a matter of how you say it. 進化？その通り。そしてそれは人間もイーターも変わりはありません。イーターは捕食したものをデータとして分解吸収し、自由に書き換える能力を有しています。これがあなた方もご存知の晩化と呼ばれる現象ですが、これはとある能力の反作用の一つでしかなかった。イーターの真の能力はバグ化にあらず、彼らの真の能力はそれら吸収したデータを自らの中に再構成する力を有していることなのです。対象を捕食することで自らを書き換え、新たなる生命として生まれ変わる。つまりそれは進化。イーターは捕食を繰り返しながら進化し続けているのです。イーターも進化するために食べてるっつうのか。そうです。イーターにとって生きることとは進化すること。進化し続けることのように生き続けることができるのです。 Does the title Evo remind you of anyone?
if you never played the game Evo, I think it's called Search for Evo. It's a very strange, interesting game. I played.なんとも素晴らしい能力だとは思いませんか。これぞ生命の究極の姿といっても過言ではない。イーターにとってはあらゆる存在が進化のケーキなのです。それがたとえ現実とデジタルを隔てる壁であろうとも、彼らにとっては単なる餌でしかない。人間が幾星層を経てようやくたどり着く境地をイーターは個々の捕食機能で瞬時に成し得てしまえるのです。進化のためにイーターに次元の壁を食わせたってのか。お前と岸辺は一体何をするつもりなんだ。確かに私は岸辺さんに協力していました。当面の目的は一致していましたからね。ですが、私と岸辺さんが目的を同じくしていたのは次元の壁の崩壊まで。あ、岸辺さんは次元の扉を開くと表現していましたが、私は壁の方がしっくりくるんですよね。意味的には扉でも同じですが、抽象的にすぎるかと。ああ、壁でも扉でもどっちでもいいっつーの。それより、あんたには別の目的があるってのか。イーターに次元の壁を侵食させることで、我々の世界と隣接するデジタルワールドの境界は消失するんです。結果、現実世界はデジタルワールドの影響を受け、常時デジタルシフトし続けるも。リアルとデジタルの完全なる融合、それが実現することで何ができると思いますか。何ができるなんてものじゃありません。ありとあらゆることが可能。The internet as we know will be forever fucked. 現実世界を自由自在に体験することも可能です。電脳世界のプログラムを書き換えるように。自分が求める完璧なものが得られるまで何度でも何度でも。そいつがあんたの目的か。それってひょっとして人間そのものの進化だったりもするのか。そうですね、新たな力の獲得が進化と呼べるでしょう。新たな力の獲得。成し得たいことがあるのならば、たどり着きたい彼岸があるのならば、力あるものを喰らい自身を書き換えなさい。それは進化のためには必然の儀式なのです。何もせずに現状を嘆くのはただの怠慢ですよ。さあアルタ君、君はどうします？どうしたいんです？どうなりたいんです？俺は、いや、ところで新田君、なんだよ、まだ何か。気をつけた方がいいですよ。ん？ You don't want to end up like me, do you, boy? う、し、ろ。 What do you mean behind?What do you mean behind us? 進化できないものはいずれ淘汰される。迷いは禁物です。 The bloody hell. Oh shit. Look out!
guess we know who that boy is. Kind of know who everyone yeah, is. Yeah, yeah, Arata-kun.戻ってこられてよかったですね。ようやく進化の岐路に立てたというのに消えてしまっては元も子もないですからね。ご気分はいかがですか？これはこれは。なんで結局俺は何も変わってない。誰一人守れないガキのままか。ああ、アルタ君、今君は悲しいのですね。でももう大丈夫です。もうすぐ悲しいことは何もなくなります。悲しみがなくなる。さあ、アルタ君、渡していきましょう。共にこの不完全な世界を新たなるステージへと押し上げるために。そうすれば君の望みも叶うはずです。心配してくれてんだろ。わかるぜ。なんたって長い付き合いだったんだからな、オタクと。Well, yeah, since childhood sandbox, man. けど、でかい宿題が残ってたことを思い出しちまった。それを片付けるためには力が必要なんだ。Wait, why do you need more power, dude? さすが、アルタ君。変化を恐れない君の崇高な精神は尊敬に値します。君こそ新たな進化を遂げる新人類にふさわしい。君が望めば力など好きなだけ得られるでしょう。それは本当に君の望むものなのか、真田新た。京子さん、どうしてここに。何ですか、あなたは。邪魔をしないでいただきたい。彼はすでに歩むべき道を決めたのですよ。Not would, could you? Could you kindly?どうです、アルタ君。これが力です。プログラムを書き換え、世界の法則をリアルタイムで改変することができる。まだまだ魅力ではありますが、ね。すまない。悪いけど俺行くわ。それで後悔はしないのか。後悔ならもうずっとしてたんだ。Now I'm actually curious about playing Hacker's Memory after this. Well, not exactly after this, but when I get to it. あなた！やめておけ。彼の決意は固い。今は何を言っても無駄だ。君が今すべきことは何だ。私の助手なら答えてみたまえ。Yes, boss tits. I slowly but surely I'll find a solution at lightning speed. With the power of 200 megabytes per second. 全く意味がわからんが。
君らしい答えではある。その答えがいかなる結末を導くか確かめるとしよう。今は深追いしても仕方がなさそうだ。一度事務所に帰るとしよう。極上のコーヒーが我々を待っている。イエイ。とはいえ悠長に味わっている時間はないだろうがね。Oh my god, I mean, oh, poo. Yes, definitely save. Yes, definitely save, because that was, what the f- we just stepped into. So, So, I'm actually gonna stop here, and in the next part, I have no clue, but it's gonna be something. More of Digimon Story Cyber Sleuth right after this. Thanks so much for watching.